hablar, pero el Señor me dijo antes de que saliera de mi casa, estaba en el cuarto, me dice, hoy me vas a predicar. Yo le digo, sí, Señor, está bien. Y quiero que abra la Biblia en Juan 4:23. No te distraigas, está atento a la palabra de Dios. Hasta ahora viene, y ahora es cuando los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad. Porque también el Padre, tales adoradores buscan que le adoren. 24. Dios es espíritu, y los que le adoran en espíritu y en verdad es necesario que le adoren. Le dijo la mujer, sé que ha de venir el Mesías, llamado el Cristo. Cuando Él venga, nos declarará todas las cosas. Jesús le dijo, yo soy el que habla contigo. En estos vinieron sus discípulos, dice la palabra de Dios. Y se maravillaron que hablaba con una mujer. Sin embargo, ninguno preguntó o dijeron, ¿qué hablas con ella? Entonces la mujer dejó su cántaro, fue a la ciudad, dijo a los hombres que vinieran a ver ese que le había hecho casi toda su vida. Y hoy quiero hablarles acerca de, hemos escuchado predicas del reino, quiero hablarles acerca de los sonidos del reino. De los sonidos, porque es necesario que entendamos. Cuando yo nací, cuando ustedes nacieron, ninguno nació hablando. Cuando el doctor vio que tenía la cabecita y después saca su cuerpecito, usted no le dijo, ¿qué pasó, doctor? ¿Ya llegué? No. Usted nació llorando, emitiendo un sonido. Nadie de aquí nació hablando español, nació hablando inglés, portugués. Nadie. Y si no emitió ningún sonido, si salió calladito, lo que hizo el doctor fue darle una nalgada para que llorara, porque se pueden ahogar, los bebés se pueden morir si no lloran. Claro que no. Para algunos el tiempo y algunos se convirtieron en expertos en hablar, mujeres y hombres se convirtieron, pero eso es otro tema, ¿verdad? Entonces todos fuimos creados, mira el que está al lado, tú fuiste creado para emitir sonidos. Fuiste creado para emitir sonidos. ¿Sabes? Yo una mamá en un daycare, en un kindergarten, donde hay muchos niños y de repente hay un montón de niños ahí jugando, de repente ella escucha que alguien está llorando. 4:23. Entonces hay varios niños llorando y le dice a sus esposos, oye mi amor, ¿qué pasó? El niño está llorando y a lo mejor tú te quedas pero si yo veo a un montón de niños, no sé cómo puedes escuchar. Es como tú escuchas el sonido de tu hijo, el llanto de tu hijo, el Padre también lo escucha y dice, en cada ramo fuente de vida hay un adorador, allá está emitiendo un sonido de adoración. ¿Por qué no le das un aplauso a Dios? La Biblia dice en Salmos 24, como el siervo brama por las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Así como el siervo emite un sonido por las aguas, así como nosotros también emitimos un sonido para estar en la presencia de Dios.
¿Cuántos apasionados por la presencia hay en esta tarde aquí? Oh, amamos su presencia. Y el Señor nos regaló antes de comenzar a predicar, regaló de su presencia. ¿Cuántos sintieron la presencia? ¿Sabes? Te voy a decir, me recuerdo a la mujer que agarra una copa y de repente se la quiero mirar por Dios. No pasa nada. Y después agarra otra vez su pulso y hace y se rompe la copa. Mira que está el sonido tiene poder. El sonido tiene poder. Pero también la Biblia nos marca, nos declara que las palabras que salen de nosotros, las palabras que expresamos, también tienen poder. Tienen el poder para cambiar el transcurso de tu vida. Tienen el poder para declarar vida. Tienes el poder para declarar muerte. Por eso debemos de tener mucho cuidado con lo que decimos, con lo que hablamos, con lo que decimos, con lo que anhelamos para nuestro prójimo. Lo decimos con nuestra boca. Nosotros somos seres tripartitos: cuerpo, alma y espíritu. Y el único que puede soltar un sonido es el espíritu. Por eso dice la Biblia en Juan que llegará el momento donde los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad. Y una generación distraída, los jóvenes que están distraídos, y cuando hablo de una generación no hablo nada más de los jóvenes, hablo de los adolescentes, de los niños, de las personas que están aquí. Y si tú estás distraído, no puedes bajar los sonidos del reino, los sonidos que Jesús tiene para ti. No lo podemos bajar. Imagínate Dios dándole a una persona que no le importa su presencia. Y cuando desciende la presencia de Dios, algunos están llorando, algunos están brincando. ¿Y tú crees que Dios le va a dar de su presencia a esa persona que está, ¿cómo sería la palabra? Está distraído, no está conectado con lo que hay en la tierra. ¿Cuántos creen que es la hora en que los adoradores bajen los sonidos del reino? ¿Cuántos lo creen que ha llegado la hora? ¿Cuántos creen que ha llegado esa hora? ¿Cuántos lo creen? Si tú lo crees, glorifica al Padre. Y como sonido número 1 tenemos gemidos en deseo. La Biblia nos marca en Romanos que es tanto lo que Dios ha hecho por ti. Él ha hecho cosas maravillosas por mí. Tantas cosas ha hecho Dios por ti. ¿Sabes cuándo se activan los divinos invisibles? Cuando estás agradecido con Dios. Cuando no sabes si gritar, no sabes si reír, porque estás sintiendo la presencia de Dios. Me recuerdo el día en que sentí la presencia de Dios, impactó mi vida. Aquí en la iglesia, estaba todavía el templo de allá abajo, y yo me sentaba en una esquina del lado izquierdo de la iglesia, y yo llegaba como si nada, pero ese día, unos días antes, había tenido unos problemas con mis padres, y mi padre se había ido, y
y había dicho que ya me iba a regresar. Entonces yo estaba ahí y una cosa que le digo a los jóvenes cuando me toca compartir con ellos, le digo: olvídense del joven que está a tu lado, métete tú, porque ellos no te salvarán. Y a mí me daba pena, ¿sabes? Voy a decir, me daba pena que me vieran llorar, que me vieran brincar, pero ese día, ¿cuánto creen que es maravilloso la presencia de Dios? Nadie puede estar de pie. Cuando Él baja, nadie puede estar de pie. Porque es tanto el peso de la gloria de Dios que baja y no puede sostenerte. Estaba yo ese día y le digo: papito, yo sé que tú eres real, porque yo te he sentido. Nos habíamos alejado 4 años de Dios y antes de esos 4 años íbamos a la iglesia y empezamos a experimentar la presencia de Dios y yo recordé que Jesús era real. Le digo: quiero a mi papá. Le decía con mis lágrimas: trae a mi papá de vuelta. Yo necesitaba ese abrazo que muchas veces nosotros necesitamos, que vinieran. Aquí estoy, y de repente ya no me aguanté y viene el Padre, y hasta ahora lo entiendo. Viene el Padre y me tomó y me dice: no temas, no temas. Y yo ya no me pude aguantar y sentí el abrazo del Padre que necesitaba en ese momento. Y te voy a decir algo. Y terminó de ministrar mi pastor, porque mis pastores son de gran bendición para mí. No sé para ti, pero para mí sí son de gran bendición. ¿Cuánto le dan gracias por la vida de los pastores? Porque a través de ellos Dios está transformando nuestras vidas. Y termina de predicar el pastor, termina de ministrar. Empezó a darnos anuncios. Y yo en mi banca ya había terminado todo, y yo le decía: Señor, ya no, mi papá decía: Padre, ya no quiero llorar. Y el Señor más me abrazaba y estaba ahí atrás y más me quebrantaba, porque el Espíritu de Dios había llegado a mi vida. La mujer llegó y le dijo a Jesús: oye, ¿en qué parte tenemos que orar? Se puso como un poco religiosa y como un tal, como los judíos hacían las preguntas a los profetas y dicen: ¿en qué parte tenemos que adorar? Y sabes, Jesús le tuvo que decir: espérate, no me estás entendiendo. Que la hora viene, y cuando ni en este monte ni en Jerusalén adoraréis al Padre. Vosotros adoráis lo que no sabéis, nosotros adoramos a lo que sabemos, porque la hora viene y ahora es cuando los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad. Y una generación que adora en espíritu y en verdad marca la tierra con su adoración, que adora a Jesús como si fuera su vida, y está desesperado y está: santo, santo eres tú. Porque cuando llegas por primera vez, no te saben ni los campos que cantan, no te saben ni lo que tienes que decir. Escuchas a algunos hermanos que están hablando de lenguas y tú como no sabes ni qué onda con esto, te quedas y lo único que tienes que decir: gracias Dios. Pero esa gracia lo hice con toda pasión. Gracias Señor por salvarme. Gracias Señor por traerme salvación. Gracias Espíritu
Espíritu Santo y estás apasionado y das gemidos indecibles. Has llorado en la presencia de Dios. Jesús le termina a decir, y Jesús como profeta, el profeta máximo en su tiempo, y el pastor la tuvo que bajar a nivel, ¿sabe? Para que ella pudiera entender lo que él quería decir. Antes de que Jesús le dijera, viene el tiempo, viene la hora, que los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad, y la confrontaron. Para que pudieran entender. Por muchas gentes, mucha gente son muy orgullosas, son muy vanidosos, no se humillan en la presencia de Dios. Eso es triste, porque tú crees que no te pasará nada. Estamos equivocados. Sabes, yo te tengo que enviar para que tú puedas entender los sonidos, los planes que el Señor tiene para ti, las cosas que el Señor le dio al pastor. Tiene que bajar de nivel, ¿sabes? Y cuando Él baja con fuego y consume todo eso, consume todo orgullo. Y escucha, hay personas que están en la presencia de Dios y que no están como si nada. Les pasa una mosca y no hace nada. Ten mucho cuidado, porque puedes explotar. Puedes explotar. Cuando Jesús viene con fuego, cuando una casa se está quemando, cuando un edificio se está quemando, ¿qué es lo que tienes que hacer? Las indicaciones que te dan: agarras un trapo y tírate al piso, porque si tú te quedas ahí, empiezas a inhalar ese humo, empiezas a inhalar y ponerlo en tus pulmones explotan y tú explotas. Y eso te puede pasar en la presencia de Dios. Humíllate. Ten mucho cuidado. Sabes, la adoración transforma tu vida. Dile al que está al lado, la adoración transforma tu vida. Tu espíritu. La adoración, ¿qué es lo que hace la adoración? Nos lleva hacia el Padre, pero ¿qué es lo que tiene que hacer? Santificar. La adoración te santifica. Porque tú no puedes ir con pecado. Lo que hace la adoración es santificarte y llevarte y transformarte. Y cuando ves el rostro de Dios, cambia tu vida, transforma tu vida. Amén, aleluya. ¿Cuántos adoradores hay en esta tarde? Y cuando le estás adorando, cuando sientes que tu adoración llega al cielo, llega al Padre y te santifica y no te dan ya ni ganas de seguir pecando, porque lo que quieres es nada más estar con el Padre. Muchos jóvenes, incluso muchas personas, escuchan canciones mundanas. Yo no sé, mi opinión, yo no sé si tú quieres seguir escuchando esas canciones y no te llevan a nada. Lo que yo quiero es escuchar la oración del Padre. Lo que yo quiero es escuchar música que te lleva al trono. No seguir desperdiciando mi vida. Yo
quiero escuchar el sonido del reino, la música del cielo que te lleva, que santifica tu vida, que transforma. Muchos tienen el concepto de santidad como lo definen mal, ¿sabes? Hay personas que lo definen mal. Santidad dicen que es vestir una larga falda, y no es así. No es así. ¿Sabes qué es la santidad? Es usar una falda larga. La verdadera santidad. Tú tienes santidad, escucha. Pero quieres estar conectado. La santidad es un tipo que no le importa lo que tú estés pasando, lo que te esté pasando enfrente. La santidad significa que aunque te estén pasando unas imágenes pornográficas y aunque te estén pasando cosas desagradables delante de Dios, tú no le haces caso y quieres seguir santificándote para entrar al Padre, para llegar al Padre. Joven, no desperdicies tu vida. No. Santidad es agradar a Dios, guardarse para Dios. Amén, aleluya. Y tiene que ver cuando amas a Dios en realidad. Realmente cuando tú lo amas, cuando te apasiona, igual que la adoración, tiene que haber un hambre, porque si no hay un hambre, si no tienes hambre de Dios, seguirás pecando. Pero cuando el Señor implanta esa hambre, cuando tú desarrollas ese hambre por su presencia, ¿qué es lo que quieren hacer? Es guardarte. No me importa lo que estén hablando mis amigos, no me importa lo que me digan, no me importa lo que esté pasando enfrente. Yo quiero guardarme para el Rey que vive y reina para siempre de los santos, que dan el rostro de Dios. Sabes, y cuando hay un hambre, desciende la presencia de Dios sobre tu vida y empiezas a quebrantarte, empiezas a meterte en una adoración muy fuerte. Y cuando el Espíritu de Dios te toma, desciende el Espíritu Santo y te bautiza en lenguas. Segundo sonido, lenguas del Espíritu Santo, las lenguas. Empiezas a hablar en lenguas, como dice Corintios 13. La Biblia dice que una de las señales es que hablarás en nuevas lenguas. ¿Sabes? Estoy sintiendo la presencia de Dios. Y dice la palabra de Dios que cuando el Espíritu de Dios viene te compunges y dices no voy a llorar, y de repente estás llorando porque no puedes soportar la presencia de Dios. Cuando el Señor me bautizó, qué hermoso día. ¿Cuántos quieren ser bautizados por el Espíritu Santo de Dios? Cuando anhelas que descienda esa dinamita pura sobre tu vida. Sonido de lenguas. 3 sonidos de lenguas angelical. El pastor pasaba unos videos de ángeles que interrumpían los servicios que venían y de repente ya no estaban cantando,
el grupo ya no estaban cantando los pastores, sino que estaban cantando ¿qué? ¿Cuántos creyentes aquí? Gloria a Dios, aleluya. Y sabes, yo a lo mejor no sé si te has preguntado ¿por qué quieren venir los ángeles acá si cantamos? Aleluya. No, muy bien, para que no suene. Si cuando cantas te escuchas bien desentonado. Y sabes, los ángeles, esos tipos, alcanzan niveles muy altos. Y cuando cantan, y la mejor voz de Tabernáculo Puente de Vida no puede alcanzar sus notas, porque tratan 10 veces, 1000 veces mejor que nosotros. Y la mejor voz de la tierra. Así es, aleluya. Imitar su sonido. Amén. Pero ¿por qué viene? ¿Por qué viene? ¿Sabes por qué? ¿Quieres saber por qué viene? Dios te dio libre de alegría. Aleluya. Gloria a Dios. Y cuando los ángeles en el cielo te ven adorando con ese libre albedrío, porque has puesto por primero a Dios y no a las cosas del mundo, y empiezas a adorarle, entonces los ángeles le dicen a Dios: Dios, déjanos bajar, porque queremos adorar con ellos, queremos adorar. Entonces dicen: ok, pero no nada más van a bajar ustedes, sino que voy a ir con ustedes también. Y vienen y ángeles se pasean en adoración, y de repente ves que alguien se está siendo quebrantado, se está moviendo, y es porque el Señor le dijo: ¿sabes qué? Ponle la mano y empiezas a sentir un fuego. Sí, Empieza el aleluya. Espíritu a derramar su presencia, empieza Dios a quebrantar tu vida. Amén. Vengo a santificarle a vida su vida. Yo creo que ese testimonio es de Dios. En comunidad de familias transformadas, allá en Tunas, dice mamá que le estaba contando una hermana que llega ahí, le dice: era lunes, nosotros hacemos la reunión los martes. Le dice: mami, llévame a la iglesia porque oigo panderos. Llévame a la iglesia porque ya empezaron a cantar. Y se queda su mamá y le dice: ¿qué? Hoy es lunes. Sí, pero yo escucho que están sonando panderos. ¿Sabes qué son? Los ángeles. Oh, la mamá. Espera algo de Dios. Espera algo de Dios. Sabes, me impresiono porque es un lugar de 7, donde llegan 7 personas adultas, y creemos que se está llenando más, y llegan como 15 niños, 12 niños aproximadamente. Estos niños adoran en espíritu y en verdad. Por eso el Señor dice: hazte como niño para que tú adores. No le importa. Y yo me quedo sorprendido porque de repente estamos en alabanza y se empieza a mover el Espíritu Santo, empiezan a quebrantarse, empiezan a llorar, empiezan a sentir la gloria de Dios. Y lo que más impacta es que ellos no han enseñado bien exactamente, no le hemos predicado que es verdaderamente adorar. Y qué es lo que ellos dan: le dan gracias a Dios, y van ahí siguiendo los cantos. Y me impacta porque son nuevos y no le importa el que está al lado, sino que ellos están metiendo con la presencia de Dios. Ellos dicen: yo y el Padre, y te voy a decir algo: tienes que ser tú y el Padre, no tienes que ser tú
y el hermano que está a tu lado, tú no tienes que ser tú, y el joven que está a tu lado, tú y el Padre en esta tarde. Gloria a Dios, aleluya. Y sabes que Dios te honra porque hay tantos deleites en este mundo. Hay tantos deleites. Y dice, yo quiero adorar a mi Padre. Dice el joven, yo quiero adorar, yo quiero sentir la presencia de Dios. Y el Señor te honra porque dejas atrás los videojuegos, porque dejas atrás las maquinitas, porque dejas atrás ese novio que no es cristiano, porque dejas atrás esa novia que no es cristiana. El Señor viene y te honra y te bendice y dice, bienaventurado eres porque verás mi gloria. Y empiezas a hablar y pones las cosas a hablar. Dice, yo y el Padre, yo y el Padre, yo y el Padre. Empiezas a levantar, santo, santo, santo eres tú, digno de recibir la gloria, digno de recibir el honor. Recuerdo a Moisés cuando le dijo, yo quiero ver tu rostro. Y le dice, si ves mi rostro morirás, tengo que enseñar mis espaldas. Y sabe, muchas veces jóvenes y hermanos le piden a Dios, úsame, y el Señor te empieza a meter cargos, te empiezan a poner, ¿quieres que yo te use? Vas a ser líder de esto. ¿Quieres que yo te use? Te voy a poner este cargo, te voy a poner el otro, y de repente no sabes qué hacer, y dices, Dios, ¿quieres que Dios te use? Atente a las consecuencias, Dios te use. Padre, lléname de tu unción, lléname, atenta a las consecuencias, porque viene tu sagrado. Cuando la presencia de Dios baja, escuchen, y cae la gloria de Dios, no viene nada más de así, sino que dice la palabra de Dios, cae el peso. Y cuando cae un peso, no puedes estar bajo del peso, te tienes que arrodillar. Y el Señor viene a lo que viene, ¿sabes? Él no toma el fuego, a fuego eso. Él te dice, ¿sabes qué? Quiero que tú le dices, lléname. Y él dice, ok, ahí va, te estoy llenando. Y tú estás ahí, estás llorando. Y no sabes si vas a sobrevivir. Porque la presencia de Dios es tanta sobre tu vida. Pero tú le estás pidiendo a Dios presencia. Cuarto, sonido del canto de liberación. No sé si a ti te pasa, pero a mí me pasa. ¿Cuántos creen que Dios ministra cuando están durmiendo? ¿Cuántos creen que Dios viene y te ministra? ¿Cuántos creen que cuando estás durmiendo el Señor te ministra? Yo no sé, pero a mí de repente me duermo y me levanto con un canto y ese canto está sonando en mi mente, y empieza a sonar. No sé si a ti te pasa, pero a mí me ha pasado que empiezas a sonar, son cantos de liberación, y es el cuarto sonido, y empiezas y dices, ¿dónde escuché este canto? Como que dónde, y empiezas a recordar y empiezas a cantar, tú sabes, Dios te ministró cuando estaba durmiendo. Amén, Te aleluya. levantaste cantando. Mira el que está a tu lado. Hay un compositor dentro de ti. Un propósito dentro de Hay un propósito básico. Un compositor. En 1943,
estaba disputando la Segunda Guerra Mundial. En esa guerra había una carrera de armamentistas. Alguien dijo que ningún avión podía ir más de 700 millas por hora, y eso se llamó la barrera del sonido. Estaba Estados Unidos y en el otro bando estaba como muchos millones, Hitler, del otro lado estaba, y estaban compitiendo para que crearan un avión que pasara las 700 millas por hora, que rompiera esa muralla, rompiera la barrera del sonido. Y sí, empezaron, salió el primer avión, 700 millas por hora, estaban en esa barrera y explotaba. Y otro avión salía y tocaba. Otro avión 700 millas por hora, explotaba. La palabra de Dios dice: no pongas vino nuevo en odres viejos, porque se derrama. Lo que estaban haciendo estas personas, estos diseñadores, eran hacer motores nuevos y un avión completamente nuevo. Por eso cuando llegaban, yo creo la barrera del sonido. Y te voy a decir algo. Hubo un hombre que empezó a hacer un avión y construyó un motor bueno, un avión totalmente nuevo, y ya nadie lo quería volar. ¿Por qué? Porque veía cómo explotaban los pilotos con los aviones allá arriba. Ningún piloto quería. Entonces este hombre fue y se armó de valor y dijo: yo lo voy a volar. Y empezó 300 millas por hora, 500 millas por hora, 700 millas por hora. Y cuando llegó a 700 millas por hora, escuchó detrás de él, se rompió la barrera del sonido. 800 millas por hora había logrado traspasar la barrera del sonido del que nadie podía pisar. Nadie decía, y decía, nadie podía hacer eso. ¿Sabes cuándo el Señor rompió la barrera del sonido? No es la barrera del miedo, la barrera del diablo. Es decir, el diablo siempre quiere poner una barrera en tu vida. Esa es la palabra de Dios que estaba hablando. Y que de repente vino el Espíritu de Dios sobre ellos y se rompió la barrera. Cuando viene el Espíritu, y empiezan a hablar nuevas lenguas. Yo creo en la barrera, pero yo creo que ya ha sido rota. ¿Cuántos creen que Jesús rompió esa barrera? ¿Cuántos han visto la NASA? Que les gusta ver a los carros que compiten, carros muy rápido, y que de repente tú lo estás viendo por televisión y viene el carro y lo ves que viene así, ¿qué pasa? Y fue tan rápido porque una aceleración era muy rápido. Y sabes, el diablo tiene una carrera y te dice: ya te tengo, no terminarás tus estudios, ya te tengo
te voy a poner una barrera, aquí te voy a agarrar, ahí vienes, aquí te voy a agarrar, aquí te voy a agarrar, y de repente empiezas a adorar, y de repente sale el shock, y el diablo nada más ve el sonido de tu adoración, y no puede hacer nada, porque cuando empiezas a adorar, lo que hace es que te toma el Espíritu de Dios, lo que hace es que tu adoración te lleva hacia el Padre, y cuando estás con el Padre, el Señor pone tu abrigo, empieza su presencia, y el diablo viene, te voy a agarrar, y cuando de repente nada más escucha el sonido. Muchas veces tenemos problemas, el diablo, sin que tú lo sepas, nos ha querido poner problemas, pero cuando empiezas a orar, el diablo nada más ve tu sonido. No te puede hacer nada, porque comienzas a orar. El Señor me da una palabra para los pastores en estos días, y cuando estaba armando mi iglesia, ha venido problemas, sí ha venido problemas, y el diablo te ha querido agarrar, pero diles que cuando ellos empiezan a orar, y cuando ellos se despojan, lo que sabes que es lo que ve el diablo, el sonido de tu oración, el sonido que te lleva al Padre, y el diablo no puede hacer nada. El Señor acelera los tiempos, Él ha acelerado el tiempo en mi vida. Yo no pensaba graduarme en el seminario, pero dice Dios, es tiempo de preparar. Voy a acelerar tu tiempo. Voy a acelerar tu tiempo. Generación. Viene un aceleramiento para esta iglesia. ¿Cuántos creen que viene un aceleramiento para tu vida, joven? Viene un aceleramiento para tu vida. Dios es grande. Amén, aleluya. Eres grande. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Sí, Señor, Lo que esté aleluya. pasando en este lugar, esté pasando en cada rincón de Coatzacoalcos. Te pido, Dios, que la presencia que descienda salga a las calles. Gloria a Dios, aleluya. ¿Quién